Ano hay lam sugun rong na ano blog ang ke ba sung rok bahai tongmai khakhayon rok kaham no tongna nei ke norok to an thumbnail nogni same tongna ang ke phadi ang tamuk rating gi tongo ke ke thana nei nai tongo ke an dol bo rating tongo ke ang arok kisa bkhnayo belai atha thang kha nei siram kisa phulina nei gang siram phulbai kheno ani to samuk paijak no hinmano gan dol bo rating tongo ke bo pa asane ang kisa siram rok phulina rakha ke bo rating gi tongo ke bo paijak no hinmano Inki jeng tabuk thanglai tonglaio inke nok ni nokhrama rok phunukmaliya tam bagui inke belai khene dojak jeng time short ni bagui inke doi ma phaikya inke jeng phaisa phaika inke ayang bisingo hablainai norok nai tongdi Miss Tapro obake bin tin kalbar ini khana Sinta brobo makeup khlaijak na hini khlaijak tongo bin bai ni sikal bar inge ba he diba ke bo belakena tong thakjak ta ge ko sin burkatal bai bo belakena tong thakjak tini bini kalbari ba ge sinta bro bo belakena khusi bin bai ni sariwo gen rok nog ma khana chini jamai phai sokoi ke hani khana wo ke chongmutang nokla sinai suri lai Kaisama kore abo solani sompoti buri sompoti ini tai kerja keto kanisa tongke khornoi mal engkai litra kangsa tongke bawa khornoi mal ya bawa mau buri hal mal ba umpi hikai kere ini thama mai kawan on trawo dari kena hambai tai kun ko khobri kena bana dari kan kena asuli oi kuning kum kalai sempurna certificate soinya nai kawan bagai yang resap nai bodolok nok single resap nai na pal resap nai hadi proses resap de proses single resap hadi ajrawo kaijak nai rolos certificate sen soinya nai er perkai bible ni korok sen khalai nai Paringgi sengtawo photoshoot khalainai Inki sini beri ketal bai bono tabo photoshoot khlai tongo inki chini kumui ketal hingke ayongo kicha biji gai baino simi photo nawi tongo single hingke single nambai man bor hingke borok na couple khena nai ge couple nai sakam baino simi photo nai tongkho norok nugui mankhana
Haino hai chwng yango ukuluk phaising phaikya maya kuisuk ka hinui hingke oro chwng cha bai coffee nungnani hinui phaikya angke borok hingka hingke coffee naka hingke angbo cha bai coffee no taste khainani hinui swkang coffee nagra khaiko hingke ang coffee nung tongo tamo borok kai borok bo coffee no haino hai ang coffee nungbai cha naka hingke taste khaina hinui hingke borok kai ano photo se buna hin tongpui ko belai ke no kotoklai tolaio yang ke ang borok no video tisai tongo tamno jani saka o burui tiba asuk khwa khwa ke te masa bo mobile ba aske busy hingke chwng oro Asingram charo sin doito. Number 2. Yan asla? 우리 집 탕지 뭐? 니. hingke chwng mai o kuisuk ka hinui chanani hinui phaiman je iko asukjak no haiban je watui asuk ke wairika watui wamani bagui ko mamui bok nai rok bo borok bo mamui bok thoiyangjak tongkha belai kheno watui kwbang nog nugui mankha na ayang side o bo watui bising bising phano borok bo chwng no mamui rok bogui masa rwkha belai kosto mankha borok bo hingke hingke oro to watui no wajak no belai kheno kwbang haifano borok kosto mosto haino twrwk twrwk khai kisa dakti dona bagui borok bo chwng no mamui bok masa rijak watui bising bising phano chwng no kosto mosto mamui bogui cha rijak belai kheno thobo thoka mamui iko omo khe doito joli jago maisa tutui video tisajak mani haino hai chwng maisa baimani yagulo hingke chwng nogo phirok laijak tam bagui hingke watui rok white asuk ke watui no chwng ma bagui ase basa mo chwng nai di.